Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, u'owai ita ma'afefu, Shalom. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi ba ta'angerenusi, da talau mangandrö. Ya'e ndra'aga tanö fönau Lowalangima Yesu Keriso, edöna ndra'aga mabaso daroma limö, ma'andrö be khöma dödö satuatua ba fa'ahono dödö, ena'ö tola göi falukha ndra'aga wa'omuso dödö ba wombasoma ba wo'angerönusima taroma limö andre. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö si tobali tuho gangerenuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö nifolaugö firö. Te'odanedane ia ba Zura Zinunö faza 66, ngawa si 8 irugi zi 20, ba sia'a ni'angerönusida, ya'ia ba ngawua si 10. Imane taroma li Lowalangi, "Noa sa ötandraigö ndra'aga ya'ugö Lowalangi, no ölaugö ndra'aga nifolaugö firö." Ama ina ba talifusö, so samösa sotöi John. Si lö ikhamö tödö gera'erania nifalua nawönia ba lala halöŵö. Ya'ia me fao ia ba wamagölö, ba wa'asara dödö, ena'ö John andre tola la'efasi ma laheta ba lala halöŵö. Heŵa'ae sindruhunia awönia andrö, ba no samösa nifahaönia mege ba lala wohalöŵöra. Ba hiza sindruhundruhu abu dödönia. Ba ba zalua khönia andrö, so samösa talifusönia same'e khönia fondrara dödö, me imane wanguma'ö, "John, sindruhu sa wa afökhö wolau si sökhi andrö." Ba hiza, halö da'ö zi tobali famangelama, halö da'ö zi tobali göi famahaö ba ginötö si so miföna. Hulö zi no amaedola nifolaugö firö zi no alua andre. Ba wehede da'e ira ama ina ba talifusö, terara dödönia, heŵa'ae lö saefa ia ba wa'abu dödö ba zi no alua khönia. Sanura zinunö nibasoda andre ira ama ina, ifarou sibai dödöda ena'ö lö mamalömalö ita ba wanuno Lowalangi. Tenga si'ai börö howuhowu ba zi no tatema si otarai Lowalangi. Ba hiza ba ngawalö wanandraigö zi falukha ya'ita, ba nitehegö Lowalangi alua da'ö ba wa'aurida, ena'ö göi tola tahalö zi tobali famahaö, ena'ö tola göi zi tobali degudegu, ba ena'ö göi tola tobali fangabölö ia dania ba ginötö si so mifönada. Ama ina ba talifusö, fefu zalua ba wa'aurida andre si no amaedola nifolaugö firö, tenga ena'ö tekiko ita, tenga ena'ö terasa ita. Ba hiza ena'ö aheta da'unö andrö, ena'ö tobali alösö, ena'ö tola tobali takile si no amaedola firö, ba ena'ö göi mosörömi ia ba adöni dödö niha ba wamaigi ya'ita. Ira talifusö ni'omasi'ö Yesu, oya manö fanandraigö zalua ba wa'aurida andrö, fa'erosa dödö, femanga mböli, fanema zölösölö, tetiwagö ita, ba tanö bö'önia na. Ba awena wa da'ö fa'akhö dödö sibai, ba ena'ö dania tola tobali fangabölöda zalua andrö na tabe'e dalida Lowalangi. Ama ina ba talifusö, me ya'ita nifahaö Yesu, sinangea ta'osia'aigö, ya'ia ba wanga'i zi tobali famahaö ba ngawalö zalua, iŵa'ö ba da'ö, na ami ba böi anemai tölö, ba na afeto göi ba böi anema'ö tura'ö ia. Fanandraigö, famakao, folohi, fango'aya, tabali'ö dela ba lala ia ba lala wa'aurida andre, ena'ö tola tobali sökhi fa'aurida andre, ba tedou wa'alösö, ba takile si mane nifolaugö firö. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu, ginötö si sökhi si no ötehegö khöma. Ya'e gangerenuama andre, öfahaö ndra'aga ba ngawalö hadia ia zalua ba wa'aurima andre. Ena'ö tola si hulö nifaluagö firö ia, möi alösö, möi takile, ba mo'adu tanö föna niha, ba me no manö tanö fönamö. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Si manö gangerenuada ira ama ina ba talifusö, ufuli waŵa ita ma'afefu. Shalom. Böi olifu, like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Yaduhu.